Oke guys, kali ini kita akan coba mendaratkan drone di tempat yang sempit ya. Wah, ini harus masak perhitungan ini, kalau crash bisa nyebur ke kolam ini. Tahan dulu. Anginnya kencang banget. Anginnya kencang banget. Tarik nafas dulu. Tarik nafas dulu ini. Iya, setelah sudutnya pas, lari. Tahan dulu, tahan. Anginnya masih kencang. Cari sudut dulu, tarik nafas dulu. Lihat-lihat sekeliling. Ternyata ada kabel, hampir saja nggak kelihatan dan berhasil.